Daxel yeɛni i ẓḍiɣ nekkini. Azul, azul akked rrbeḥ yakk fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir tettidim. Ad awen-d-sneɛteɣ taqendurt-iw, lfeṭṭa-inu akked nekkini. Ass-agi ad awen-d-ssekneɣ d acu i d-wwiɣ si tmurt, ayen yeɛnan afexxar irkelli. Akka ar deqqal ad awen-t-id-sneɛteɣ d acu nnuɣnaɣ ciṭuḥ kan akkagi, imi ur d-ssawḍeɣ ara tasilt-nni akked tseksut-nni, yeɛni ṣeḥḥan. Tasilt-nni tceqqeq irkelli, tesɛa iɣisi. Yeɛni heddreɣ-d ɣef tasilt-nni s wacu d-xedmeɣ yennayer-nni, imensi n yennayer. Yeɛni ad tt-id-serseɣ i usawen-agi, ad tt-twalim. Tɣaḍ-iyi, tɣaḍ-iyi mliḥ, xaṭer ttxemmimeɣ, nniɣ-as ad kemmleɣ les vlogs irkelli, ayen yeɛnan isewwiten-nneɣ n Leqbayel, bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ s tasilt n wakal akked tseksut n wakal. Yeɛni nniɣ-awen-d yagi, nniɣ-awen-d txuṣṣ-iyi tasilt n wakal. Ur tt-yektib ara, terreẓ. Akken qqaren, ad tt-yefk Rebbi fell-i d aya. Ha-t-aya, ad awen-d-sekneɣ akka cwiya, ur ttɛeṭṭleɣ ara fell-awen. Ad awen-d-sekneɣ d acu i d-wwiɣ si tmurt. Ha-tt-a imsefliden-iw, teccuyt-nni wen-d-nniɣ akkenni, terreẓ-iyi. Vraiment, tesɛa iɣisi, atan ma twalam-tt-id, ur zmireɣ ad ssewweɣ fell-as, ad ẓẓuɣ deg-s ijeǧǧigen. Atan ma twalam anda yesɛa akk iɣisi-agi lkul. D-wwiɣ irkelli yeslek, ala taccuyt-nni s wacu d-ssewweɣ akken deg yennayer-nni, akked tseksut-agi. Daɣen tella tqessult nniḍen daɣen d tamecṭuḥt akken. Daɣen akked tqesyin-agi. Yeɛni ma twalam xedmeɣ-d tadwilt, ruḥeɣ ɣer taddart n At Xir Ayt Xlini. Nna Wiza akked twacult-is, i ixeddmen afexxar, yeɛni s ufus. Rniɣ-d daɣen aḍebsi-agi. Ha-t-aya. Akked ssniwa-agi ifenǧalen. Tagi d ssniwa, wagi dagi d ifenǧalen, daɣen kif kif bnan s ufus. Abuqal-agi iɛǧeb-iyi daɣen, wwiɣ-t-id. Amack-it. Rniɣ-d tabeqyuct-agi, yeɛni wwiɣ-d snat. Wwiɣ-d tameqqrant, wwiɣ-d tamecṭuḥt. Daɣen abuqal-agi. Daɣen wagi n temtunt. Ma d wayagi, d aḍajin n ifelfel akked ṭumaṭic. Ad tserseḍ sufella n lgaz, ad tzeyyfeḍ ifelfel-nni. Yeɛni sɛan akk amkan. Atan ad t-id-rnuɣ ɣer dagi, twalam xedmeɣ taɛrict. Ha-t-aya. Kan ad d-kkseɣ wagi dagi. Wa ad rreɣ iḍujan-agi ar dagi. Wa ad rnuɣ wagi n uzref ifelfel. Rnuɣ kan ar dayen i tecbeḥ. Ma yella kra d tiqesyin-agi, ad t-id-rnuɣ kan ar tigi dagi nniḍen. Twalam? Teẓrem afexxar n ṣṣeḥ ar wagi. Yeɛni, win yelha, meɛna yif-it wa. Ur ad rreɣ aḍebsi-agi ɣer dagi, am taḥila lisaɛ. Ma yella kra d ssniwa-nni, ad tt-id-rreɣ ɣer dagi. Ha-t-aya. U d ayen ibanen daɣen, lmeṣbaḥ-agi n tcemmaɛt atan. Rniɣ-d zzit. Rniɣ-d zzit n tmurt. Yeɛni ula d tabuqalt-agi i tmurt i tt-id-wwiɣ, amack-itt. Rniɣ-d leɛqaqer. Leɛqaqer n tmurt, wagi d lkesber yeɛni. Yeɛni uɣeɣ-t-id ar xali Racid, xaṭer sɛan taḥanut n leɛqaqer di Meqleɛ. Wigad ara yebɣun ad d-yaɣ ar ɣur-s, tzemrem ad yi-d-testeqsim, ixeddem leɛqaqer amack-iten, yeɛni ad d-yas wass, ad xedmeɣ, ad d-sekneɣ taḥanut-ines. Ṣṣeḥ yesɛa mkul ṣṣenf n leɛqaqer. Kra n yiwwas, ma uɣaleɣ ɣer tmurt, ad wen-d-xedmeɣ anda i yesnuzuy, d acu i yesnuzuy daɣen. Ha-t-aya. Rniɣ-d seksu n temẓin. akked tassemt. Tassemt n tmurt. Akked uksum-agi n lɛid neɣ aksum uqeddid. Akked ucedluḥ. Akked ucedluḥ ad xedmeɣ akk akkagi. Ad tt-id-rneɣ ciṭ, mi acḥal yeqqur. Yesseɣri-t unebdu. Akka tizmeɣ tura. Et voilà. Derreɣ ɣer dagi. Voilà. Leḥcic-agi n tmurt i latay. Yeɛni d taḥcict n tmurt. I wakken ad wen-d-iniɣ d acu-t irkelli, ẓriɣ kan belli yella lefleggu, yella leḥbaq. Ma d ayen nniḍen, wellah ma ẓriɣ. Ha-t-aya. Et voilà, tigi. Rniɣ-d iɣerdayen, xas akka yeɛni sɛiɣ. Acu d-rniɣ? Rniɣ-d ifelfel ucelbuḍ, neɣ ifelfel azeggaɣ aquran, mkul yiwen amek i s-yeqqar. Ad ɛeddiɣ ad t-sniɣ. Iwakken kan yeɛni ad ẓreɣ belli mačči deg icekkaren ad t-id-ddmeɣ. Ataya, ad sniɣ tissegnit-agi. Rniɣ taḍellaɛt-agi tamecṭuḥt yeɛni, iwakken kan yeɛni, voilà, ad ttreqqiɛeɣ yis. Twalaḍ zik, neɣ ad nqeṭṭu yis, ɣer xaṭi. Ha-t-aya, kagi n wass ad tawiɣ ɣer tḥanut. Sɛiɣ tameqqrant-nni. Rniɣ-d tamḍelliwt-agi. Amack-itt daɣen uɣeɣ-tt-id di tḥanut xali Racid. Ma kan wen-d-iniɣ kagi n wass, mačči d leɛqaqer kan i yesnuzuy, yeɛni yesnuzuy d waṭas n leḥwayeǧ. Ad wen-teɛǧeb mliḥ mliḥ tḥanut-agi. Tuɣ attan tagi daɣen d tabeqluct nniḍen, twalam? Tella tmeqqrant-agi, attan tella tmecṭuḥt-agi. Ha-t-aya. Anda yella akken uḍajin-nni? Sɛiɣ aḍajin-agi daɣen. Wagi, s wagi i d-ssewweɣ, yeɛni tiɣrifin-nni. Akked yini, wwiɣ-d ini yid-i. Ha-t-aya. Ini, xaṭer dagi, lukan ad wen-d-iniɣ ini-yan dagi, muqleɣ-ten di l'internet, ad ten-id-aɣeɣ, ufiɣ-ten ɣlayit mliḥ mliḥ. Amek ara xedmeɣ iḍujan-agi? Ad ddmeɣ imesmaren. Ad xedmeɣ, ad fluɣ sin imesmaren dagi. Wa ten-serseɣ mačči i lqaɛ akkagi. Cemmet akkagi i lqaɛ. Ccɣel amek i xedmeɣ i lluḥ-agi, yiwen umesmar da, yiwen dagi, yiwen dagi daɣen. Voilà, ccɣel ɣef lḥiḍ, akkagi wakken kan yeɛni ur yettjini ara. Dagi ay isefliden-iw, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, wwiɣ-d axellay. Nekk ad t-ẓẓaẓeɣ akkagi. D axellay, yeɛni, i ẓḍiɣ nekkini. Ha-t-aya. Ẓriɣ acḥal sɛiɣ i leɛmer-iw. Cfiɣ am ass-agi. Ẓriɣ belli ur wwiḍeɣ ara 18 n sna mi t-ẓḍiɣ wagi. Atan wwiɣ-t-id ar Langliz. Rniɣ-d wayeḍ nniḍen daɣen. Ha-t-a wayeḍ nniḍen. Nekkni neqqar ixellayen. Mbeɛd kunwi si leǧwahi-nwen, nwet-d amek i teqqarem i wigad-agi. Ha-t-aya, waqila sneɛteɣ-awen-d kulci. Ihi, ad wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ daɣen abruc-agi, axelxal-agi, neɣ asmi d wiki ttuɣ. Ttuɣ isem-nsen, uɣeɣ-t-id ɣer yiwen, qqaren-as At Hicem, bijouterie-ines n At Hicem. Ur d-wwiɣ ara exactement isem-is, tagi d yemma i tt-ifkan. Uɣeɣ-d daɣen wagi, abrasli-agi yesɛan tibuqalin daɣen ar ɣur-s. Ma yella kra d wagi daɣen, tagi daɣen d yemma i tt-ifkan akk tɛelluqin-is. Hat-ih, amack-itent. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ kan dagi. Ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben, i kunwi i kent-igulfen, tettabaɛem-iyi-d, ma yella kra teɛǧeb-iken tedwilt-agi, ssuzuret-tt i wakken kan, yeɛni, ad taweḍ ɣer wigad ur yessinen ara. Ihi, ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun.